Vivo solo. Aunque las mujeres que viven solas tienen preocupaciones de seguridad, en realidad no me siento asustada. Siempre encuentro maneras de mantener el aburrimiento a raya. Desde que empecé a vivir lejos de casa cuando estudiaba, me he vuelto bastante experimentado en la elección de apartamentos después de ingresar en el mundo laboral. Si hay algo mal en un lugar o ocurren sucesos extraños, normalmente puedo darme cuenta de inmediato durante la visita. De esa manera puedo evitar algunos problemas innecesarios.